Programu ya Zodiac Exclusive ine dzina langa ndine Alex Banda. Lelo tili ku Kanengo kuno ndi ku National Food Reserve Agency NFRA. Kuno kuli mkulu watsopano wa bungwe limeneli la NFRA. Komatu siwachilendo kwenikweni chifukwa asanakhale mkulu wa bungwe limeneli kapena kampani imeneyi ya boma, nthambi imeneyi ya boma yogula chimanga, analinso chairman wa NFRA, Bruce Munthali. Ndikulandireni mu Zodiac Exclusive. Zikomo kwambiri. Ndi momwemwe simudathe miyezi 5 mu office kapena pa mpando umenewo. Miyezi sinachuluke imeneyo, miyezi ndiyo cheperako. Ndinalowa pamene pa mwezi wa May, pa 5 May, pamene chinakomera president kuti andiyike pa mpando umenewo. This was a political appointment. Yes, it is, but I'm a professional. Yes. Munasowa pakati pa Munthali. Mudati zii simunaonekeso. What have you been up to? Taenda muzambiri. Muziwa kuti tinali ku opposition. Ntamene nasowa pakati apo. Ndinati pa ground kuyeserapo kuti ndime ngati phungu. Lilongwe Mlodzi. Lilongwe City Mlodzi zoona. Pa chipani cha DPP. Ndi sizinakongosoke komabe tili pano, tafika pano kuti gwire ntchito ya boma kutumikira Malawi. Pali zambiri zimene tasanja zofuna zichitike, zina zayambika kale ngati nkhani ya gula chimanga, kuti chimanga nkhokwe zathu zikhale ndi chimanga choyenera. Ndineni motere kuti kumbuyoko chimanga chimene chinali nkhokwe zathu china chocheperako, chinali pansi kwenikweni, koma pakati pano kuonesa kuti chimanga chamba kubwera mu nkhokwe zathu zonse. Tili nkhokwe zambiri. Muni nkhokwe zambiri. Tibwera kumeneko. 5 months into the job, mwapeza NFRA yotani, kunkhokwe kunali chimanga chochuluka bwanji, komanso tikumbukira kuti mwanena kuti munali ku opposition, nthawi imene mukubwera kudzakhala pa mpando kuti anthu amalawi akuzidwa kuti kunjaku kuli njala. 5 months imeneyi ntchito mwayipeza bwanji kuno ku NFRA? Ningone kuti zambiri zamba kubwera mwali mwake. Nkhani ya chimanga, kapezedwe ka chimanga kwamba kuzira mboma kapena munduna wathu wa zamalimidwe. Takhala pakalikiliki kuti nkhokwe zikhale ndi chimanga. Kukonzekeranso mukuva kuti pa za nyengo akunena kuti kukhala El Nino. Ndiye lino imene ikufunika kuti ndithu tikhale pamachawi kuonesesa kuti chimanga chikhale nkhokwe zathu zonse. Pakati pano tingone motere kuti chimanga chimene tingane kuti nikale overstock kuchoko chaka chatha ndi 82,000 metric tons. 82,000 metric tons. Your capacity is around 108,000 metric tons? No, capacity yonse unika nkhokwe zathu zonse ndi 260,000 metric tons. 260? Yeah, 1,000 metric tons. Ndepano muli pa 82? 82. Tune 82 chimanga chimene chinachipeza tingati kale overstock. Chimene boma lomwelo lathu linagula ndi chimene chili mkhokwe china chinagawidwa. China chimene chili mkhokwe ndi 82,000. Koma pakati pano kuzira ndondomeko imene tikugula panopo tagula kale pafupi 27,000 metric tons dziko lonse Malawi. 22,000? 27. Kufika lero mwafika 27? Muzewa kuti tinayenda ndalama kuzira kuboma 100 billion. Yonse idafika? Inafika. Ndiye pakati pano ndalama imene tiyamba kugula chimanga. Tinayamba pa 22 July kugula chimanga. Ndiye kugula chimanga uko kufika lero padusa bwina kuti masabata atatu. Masabata atatu amenewo tagula 27,000 metric tons. Mukaonkhetsera pa 82 paja ndakuti muli ma 100 chakuti. 100 chakuti. Kuno ku Kanengo capacity ndi imene ne makambayi? Zoona Kanengo kuno capacity zonse kanakhala m'malo mwake ndi 180,000 metric tons. Koma chifukwa nkhokwe zathu zina masailo athu ena
ndopendekeka amenewa alipo 8 nde moti tikhale ndi capacity ya 180 chifukwa cha kuononga kwa masailo enawo pati ndi 140,000 metric tons ndiye capacity imene tinayo Kanengo kuno. Koma muziwa kuti pali nkhokwe zina zina madera ena. Tikudziwa kuti muli ndi ina tinena kuti Kuluchenza, Kulimbi, muli ndi zinanso ku Mangochi ndi lero. Zonadi tindi nkhokwe zina ku Kuluchenza ku Tyolo, capacity yake imeneyo ndi 20,000 metric tons. Tiliso nkhokwe zina kumwera ku Limbi, capacity yake ndi pafupifupi 7,000 metric tons. Kompakati pano chimanga chimene tikuyelekeza kuyika mene ndi 5,000 metric tons. Koma tikaona tikazingwa tingati kufika ku 7,000 metric tons. Komanso kubangula kunsanje tiliso ndi capacity ya pafupi 5,000 tons. Koma nayonso titazingwa tingati kufika mwina 10,000. Kubwera ku Mangochi tindi capacity ya 10,000 metric tons. Koma titakufika so kali 20,000 metric tons. Kubwera ku Kanekunda ndina kale kupita kumpoto Mzimba Kazomba capacity ndi 5,000 imene Mzimba Kazomba. Komanso ku Mzuzu capacity ndi 20,000 tons. Fika Karonga capacity ndi 5,000 metric tons. Koma muli chimanga nkhokwe zimenezi? Nkhokwe zina zindi chimanga ngati Mzimba pakati pano tikunena kuti mwina tapitirizaso pa 5,000 metric tons. Ku Mzuzu ti pafupifupi 3,000 metric tons. Chimanga chimene tikugula kumene ti mbali imene about 3,000 metric tons. Ku Karonga pafupifupi 700 metric tons imene ero okali munkhokwe. Chabo. Amunthali mukuoneka kuti nkhokwe zanu mukuzilondoloza bwino. Mukuti sumayamba ntchito yogula chimanga chimenechi boma linakupatsani 100 billion mu ndondomeko ya chuma ya 2026-2027 mukutinso zonse muli nazo. Komano zikuoneka ngati kuti mwina simukugulatu chimanga chitu mopereka chiyembekezo kwa alimi amene akuyembekezera kuti zokolola zawozo zipite munkhokwe za bomazi. Chililonse imakhala zopinga. Sitinganene kuti zonse zingakhale 100% correct. Mene zili panopo zopinga zimakhalapo koma tikuyesesa mukuona mintambira tinamba pa 22 July koma tafikale pa 27,000. Ndeti ndichembekezo kuti alimi amene chimanga abweresa tifuna chimanga chibwere chambiri. Pamakhala zina zokhota ngati aina udandaula zosiyana makiu mpakata pana nkhani ya makiu koma pakati palibe makiu ya ndiye tikuona kuti zonse zikulongosoka pang'ono. Chinthu sumanga nyumba siku limodzi. Rome was not built in a day. No, sumanga siku limodzi. Nyumba imene silimba. So zimene tikupanga panopo ndi chiyembekezo tikufuna tipereke chiyembekezo kwa Malawi kuti amene ndikothekera abwese chimanga. Panopo tufuna tukwefule makontrakt ena amene anaperekedwa kuti apereke chimanga akuoneka chi expire. Ndi tilola aliyense kuti azibwerese chimanga posachedwa. Koma when we're starting to talk more exclusive yathui munanena kuti this is a political appointment, munanena kuti muna ku opposition aliyese kaya wachipani china akhoza kubwera kuno dzagulitsa chimanga muagula palibe vuto. Pakati pano aliyese agula makontrakt sikuti aperekedwa ku achipani chimodzi. Azipani zonse zili ndi makontrakt alipo. Aliyense palibe sizisankha. Alimi wamba mwinatu nkhawa inaso ndimeneyo kuti makontrakt akupita kwa azipani andale malo mopita kwa alimi ani wakewo pomwe analima chaka chapitachi. Alimi sakulesedwa kubwesa chimanga. Alimi ngati ndikothekera chifukwa minimum number of bags yoti atakubweresa ndi 20 bags. 20 bags. So mulimi akakhala kuti mkothekera sinamubweze mulimi waliyense kuti chifukwa iwe uli wotere ayi
ndiboza limene mwina poti mpaka nema apa muwauza anthu kuti ayi mubweretse chimanga chimenecho tigula ine ndikabweretsa apa mukaona kuti makaka uyu ndamtundu wina osabiliwira timbweze Alex nkhokwe zachimanga za Amalawi Amalawi njala sisankha chipani njala imakhuza aliyense kandi wa DPP kandi wa MCP kandi wa chipani china chiliyonse njala sisankha njala ndi umoyo ndi mbali ya umoyo so chakudya ndi umoyo ndi kwa ifeyo aliyense ngololedwa kubweza chimanga koma nkhani tikunena munthu uzina zimene wadusamo tikanena zinezo uzina zimene wadusamo zimene tikunena izo zimene wadusamo tinadusa zimenezo koma pakati pano tikuona Malawi aliyense ndi Malawi aliyense ndikothekera amene ndikothekera atha kugulitsa chimanga chake ku NFRA sitisankha pakati pa panamvekanso mphekesera zoti chimanga china chaonongeka kuno ndiboza limenelo si chanu chinaonongeka ayi mwina ndi magulu ena sindifuna ndizitchula ma organizations ena koma kwathu the last maybe 5 years chimanga palibe chimene chinaonongekapo kuonongeka palibe koma kumbuyoko zinachitikaponso nkhani yoti ena anazembesa magalimoto kumbuyoko sinaloweso ndi nkhani imene inapita khoti inapita tikuyandikira khoti kuti imalizise nkhani imene makhoti amalizise koma chimanga chaonongeka ya ndi ma quality assurance systems very rigid very rigid tabwezapo kali matraki apa matraki angapo chifukwa chimanga chimakhala chonyowa china chimapezeka chosweka china chimaoneka chowola timabweza chifukwa sitifuna kuti nkhokwe mzathu muloweze chimanga chaonongeka ndi timayenesesa kuti zonsezi zikhale m'malo mwake komanso mwezi uliwonse timachitembenuza chimanga chichi kuchisawole mkati mwacha timachitembenuza kutembenuza komanso kuti kuonesesa kuti yathidwa mankhwala ake ndi olimba kwa basi sikuti kana kafumbwe kangapirire menomwe tikuonesesa zimene zichitike koma imene kunena kale kuti tipa nkhani ya kuti pakalikiliki kuti nkhokwe zizonse tizikonzenso bwinobwino panopo ndi program ya kuti mvula isanayambe tikoze nkhokwe zakulimbi bwinaso kukaronga takamba nayo chifukwa nkhokwe zakukaronga si zathu timangobwereka timangochita haya ndiye tikufuna kuti tionesese kuti nkhokwe zimenezo mene mukuoneka ngati kunali malikeji amenewo tiyaseke pasakhala malikeji aliyonse mukunena kuti mwabwezapo kale matrack at the same time tikuona kuti you're not the only player on the market amene akugula chimanga kwa alimi omwe analima chaka chapitachi how are you sustaining kuti kodi uku kuli competition inu NFRA mukugula adi makina yonso ili ndi 60 billion tikumvanso posole pomba apatsa 10 billion poyamba anapatsa 5 pano aonjezera 10 billion pa 60 billion paja muli ndi mpikisano pansika zonati mpikisano ulipo sikuti ndi adi makiyoka komanso tindi makampani ena ndi ena amene akugula chimanga in fact mavenda akugula tu pamtengo wabwino you're buying a 50 kg bag at 45,000 kufika lero mwezi wa August tikuona ndithu kuti mavenda akugula kunkhasako kuyerekeza ndini mulimi amafunika zikhala ndi ufulu woti apite kumenezi akuziwa kuti ndikapita kumeneko sikukhala zachinyengo chifukwa ifeyo masikelo athu amakhala properly assized ndi Malawi Bureau of Standards sigwisa masikelo wambaya komanso ifeyo sitigula chimanga pangongole system yathu timanena kuti within 48 hours chimanga chikhale chalipiridwa chimene tachitenga
Sitifuna kuyerekeza ndi azathu amene tikupikisana nawo, koma ifeyo kwa mbali yathu yakulu pakhale tikufuna tionesenso kuti mlimi alandire zinthu mwachilungamo, ndalama zake mwachilungamo, komanso zikhale ndalama zoti iye amaziyembekeza kuti zituluka pa chimanga chake. Komano akupatsani ndalama aboma eti 100 billion kuti tagulani chimanga chichi cholinga chake sikuti zathandiza anthu pa nthawi ya mavuto. Tikuonanso kuti kuli El Nino, munanena nokhayo kuti kuli El Nino. Nde you are buying as if kuti iyayi ifeyo we are guaranteed market, koma wokonso chimanga chikupita. In fact ena asakhoza kumazembetsa sopita maiko ena. Izi tili pa ground tikufuna tionesese kuti chimanga chathu chimene tikugula icho chikhale ndithu chovomerezeka. Komanso inzoona ena anthu ena amene they are not nationalistic, amene sakhala ndi chidwi kwambiri pa dziko lawo amatha kuzembetsa chimanga, koma izozo ndi mbali ina apolisi akugwira ntchito yawo. Zachitikapo ndithu nagwiridwa ena anapeza ndi chimanga kwina uko chinabwera chinalowa m'nkhowe mwathu chifukwa chinapezeka kuti chimazembetsedwa. Ngati mbewu iliyonse imene yalimidwa Malawi iyena malamulo amanena kuti igulidwe mu malo muno. Ngati akufuna akagulitse ku dziko lina ayina kukhala ndi chilolezo, koma munthu woti ungozembera malamulo sizikhala bwino, zolowakikezo. Competition ilipodi, competition zoonadi kuti pali competition yosiyanasiyana, koma kwa ifeyo mbali yayikulu ndioti tionesese kuti chimanga chimene chabwera kwathu chikhale chabwino, chikhala chabwino chigulidwa nthawi yomweyo, sichichedwanso. Sipakha matatala zena ndiyena kuti iyayi chifukwa chani simunatenge nthawi yabwino, kapena chifukwa chani zambizo zoche timaonesera kuti zakhalepo yayi, koma tipange zinthu mwamsanga and mastaff athu akuzidwa kuti asachedwese truck iliyonse ikabwera kuno tisise msanga bora ikadusa matesti ofunikira. Mukaona mene mukuchitira panopa nkumati mukugula mwa machawi ndithu chimangacho popenekera vuto lomwe lili patsogolo pathuli? Pakati panthu tinene kuti zonse zibwinobwino, zina ndi mavuto amakhalapo, koma kuti chimene tikuziwa kuti pano tikuyenda siku ndi siku tikuyenda. Zana pa Saturday loweruka tinali pa 26,000 kufika zolo tafika kale ma 27 ndi ana ake 27,000 metric tons tikuyenda. Chachikulu kwa ifeyo ndikuti koma ndime ili kutsogolo nja ikulu, ndime ndi ikulu, koma kuti muziwe 3 weeks yokha chiyambireni kuchiguleni chimangachi. 3 weeks nthawi yayitali ndi kuchikupira kuti kusogoloko mwina zina zitheka bwino. Mukusintha chani ku NFRA? Mukuti mwakhala miyezi isanu tsopano kuchoka May na miyezi isanu sinakwane, mukusintha chani zomwe zinalipo, kapena you are just adopting everything wholesomely? No. Yeah, in fact ineyo vision ya imene nayo ndime vision yomwe boma la President Professor Peter Mutharika linalo, akufuna kuti nkhokwe zathu muzikhala chimanga chichepere 150,000 metric tons pa chaka. So mene mukuona pakati pano tili pafupi tikaphatikiza chaka chimene chimanga limene tachipeza apo kale chomwe chabwera ndi boma lomwe la Professor Peter Mutharika tili pafupi 100 ndi kanthu. Mukaphatikiza 82,000 imene mkhoke kale ndi 27,000 pakati pano tikunena kuti tili pa 105,000 metric tons, koma tigulabe. Kodi inuyo nda kuti Peter Mutharika makukhulupirira neti? Because you are saying kuti maize is a political crop and mukuyipanga focus kwambiri kuti yayi boma lapereka mwakuti akufuna kuti tikhale mwakuti you are trusted ndi chakudya kuno kumana. Chofunika kuchikhulupiriro tiyena kukhala nacho. You can answer director if the president trusts you with food in Malawi. Food is very important. It's a political crop. Very much, not only political, but the survival of Malawians. So you are trusted by the president? Kodi munthu ungayikidwe pampando
ngati mwina Amunthali munthu sakukhulupirira. amakukhulupirira na president osati mundifunseso. Ndikukuseniso inuyo munthu ineyo ngati ndakudalirani inuyo singakhale nani pafupi ndimene zimakhalira zinthu. So tinene kuti chakuti nchofunika munthu bwana ngati anandika pano ndiye kuti amandiziwa amene magwira zintchito zanga, amaziwa pamene ndipo pofoka pangaso amaziwaso, pamene ndikuoneka ngati wolimba amaziwaso, imene zimakhalira. You have a history ya tobacco sector. Magwira ntchito yaitali nthawi yaitali ku Tobacco Commission. Chinavuta nchani kuti mubwererenso kumene kuja chifukwa taona khangati kufoja anavuta chaka chino, komano mwabwera kuchimanga tsopano new grounds? No, chimanga is not new ground. Ine ndine munthu wamalimidwe, ntchito yanga ikulu ndi yamalimidwe. Chimanga sikuti ndikumayiziwa mbewu chimanga bwinobwino. Ford yaso ndimamziwaso kwambiri. 6 years mwalikuwa? Nagwera 6 years. I was the longest serving CEO. Longest serving CEO wa Tobacco. Nakhala kuzaka 6 mpaka ndi ana akeso. Koma kuchimanga uko sikuti nkhani ya chilendo. Sikuti chimanga muziwa kuti nagwera munduna wa zamalimidwe. Wayamba ngati ndayambira kumunsi ngati technician. Ndinakwera mpaka kufika kumwamba kuzafika ngati senior deputy PS ku agriculture. Kuchoka hapo President Malemu wa Bingwa Mutharika ananditenga kupita ku State House. Chief of Staff. Chief of Staff, nakhala hapo Chief of Staff. Kuchoka hapo President Peter Mutharika ananditengaso kundika chairman wa National Council for Higher Education. Higher Education. Ndiye ndadusa mwazambiri koma nkhani yakulu kuti ukapasitwa mpando uonesese kuti zina zizioneka kusintha kukomera Malawi. Now, we are saying that this crop is critical. It's a staple grain, a political crop. Komanso mukuti iniyo mukubweretsa kusintha. Kusintha kumene kukundi kuti popereka chiyembekezo kwa Malawi kuti muwagulire chimanga nthawi yayo nino ikubwera china chake chikagwa cha dzidzidzi chimanga chimenechi chikhale chilipo chili bwinobwino sichikuola m'masailomu, komanso kuti zozimbaitsa zija zikuchitika ena kuthawa ni matraki sizikuchitikanso mtsogolomo. Ndi zimene ndikuunika zimenezo. Komanso nkhani yayikulu ndiyo kuti mafacilities athu akonzedwe mvula isanagwe. Ndipo silido hapa tipereka ma-advert kuti tiyambe kuoza ma-silos, ma-warehouses athu akulimbi. Komanso kukaronga uku amene tikuita haya tamuzaso kuti atikonzere masailo amenewo ma-warehouse akukaronga. Ma-warehouse ena akukonzaso ngati kumangochi kunali nkhani ya sewage ya mazi akasupe. Amenewo nawonso tikuwaunikaso. Koma posachedwa apa chimene chikhala ngati choyamba tikufuna information monitoring system ya connecting all the facilities in FRA. You are adopting technology? Yes, we need to digitization of technologies. Yeah, just like our friends have done in other countries. So I sit here in my office, I place on my computer, I should be able to know what is happening in Sanje, I should know what is happening in Karonga, I should know what is happening in Mangochi, in Ruchenza. I know how much money, how much of the stocks have gone into the system, into our warehouses or silos. So that is what we're trying to put in place, so that we know what is happening everywhere. That will also help chances of my stocks. Kunoku kuli masailo sena adavendekeka. Over time, takatukuona ya decision tikonza zimenezi tikoma. Kaya mwina tita na nyamata kundilanda adzakhome chimenechi. Kapena iya tigwetse. What is the stand now? You are transitioning from the board to CEO here right now. What is the decision for those silos that have tilted for a long time? We are working on it. I think but it's a risk. It's a hazard, actually. It's a risk. You can't tell me we are working on it. What decisions are coming for that silo? Alex, let me put it this way.
this is not a simple matter. It's very complex and it requires a lot of engineering expertise. Yeah, so what we're doing now is to bring some experts. We tried to reach out to Egyptians. They are working on it, but we also want to bring other experts who can actually assess the problem, because you cannot start mitigating a problem without kuona kuti kodi ndiyambira ndiko chaonongeka ndi chani. Chifukwa mutatu muona masawo ita kukhala ngati mwina ndi seepage kuti mwina zikukhanga zikulowa pasi lowe. Koma mwina sizingaziwe fe. Chifukwa not engineer. My engineers azaziwa. So we bring my engineers very soon. Sipapita pa nthawi yaitali. Kuti aone vuto limene. Chifukwa ndi chipinjo kwa ife. Ndiponso ndi bomba. Chifukwa sikati zigwe ndikuti panopo pamene ndakhala pano zigwera pano ndikunane sidathera pomwepo. Motete maliza mwachangu interview. Timalize nsanga kwa basi. Chifukwa zitakuchitika nthawi yonse. Now, we joke now, but chakhala chikukambidwa. I don't know kuti mwina manotsi wanu amene mwapanga ngati a predecessor wanu anakupatsani mwina ma reference ma handover anachitika kuti okay, maseros amene wazondokawa. Ngati palilowe tiyeni tipange motere. Was that kind of handover done? This problem is very odd. Very odd. But you know, ngakhale ndi vuto ndakali ngozi imachitika nthawi yonse. So kwa ife nthawi yonse ichero, koma ichero yake kuti ikhale bwino tipeze akaswiri aunike kuti kodi tiyambire pati. So akaswiri ake kandi athu akumbana kunkunu koma kandi akunja aufunika ndithu achite machawi imene tikufuna tipange zimenezo kuti abwere nsanga azaone mvula isanagwe tionesese kuti vuto lenene laziwika aziwe sipoyambira kukonza. Tikudziwa kuti ndalama zingati zomwe tigwiritse ntchito pofuna kukonza vuto lenene. Akaswiri omwewo azanena. Sitikudziwa pano. Koma singakhale tu simatambala. Iya ndi ndalama zankhanikani. Ndalama zankhanikani. Sikuti ngwalero ndilero kunena kuti iyayi masairo awa tipanga kati kwisa ka 20 million chani sindiboza mene. Ndi ndalama zankhanikani. Alipo 8. Asanu ndi chani. Atatu. Now, inu mukubwera kuno chaka chapitachi bomaso la dziko la Malawi lomwe inu mukutumikira pano lidapanga chiganizo chogula chimanga mdziko la Zambia 200,000 metric tons. Tidamva, which is about 77 million US dollars, about 139 billion kwacha. Tinakhala tikumva yayi chimanga chikubwera kenaka tinamva mphekesera yayi chimanga chija dziko la Zambia layimitsa kaye kenaka iyayi boma labwera kutsutsa zimenezo ukonso anatsutsa. But since then kwakhala kuti sitikubvaso chilichonse. Chimanga chikubwera kuchokera ku Zambia kapena basa Malawi poti sachedwa kuyiwala ndeti iwali. Chimanga chinabwera chonse kunangosa pang'ono chabe about 126 tons. Koma chimanga chimene chimatememekeza kuti chibwere kuno chinabwera chambiri. Chifukwa panopo chimanga chonse chimene tinali ndi 103,600 ndi anake. 600 ndi anake. Ndi chimene chasani chochepa kwambiri. Koma tindichikhupira kuti chinaso ni chomwe chikunena kuti chimanga chimene tikunena kuti 82,000 china nje kuti chikuchokera chomwe cha Zambia chinasalira cha ku Zambia china 82,000 yapo chiyambija. Ijameni mana kuti nkhokwe kali yathu chinacho ndi chimanga cha Zambia chomwecho. China tinagula konkunoso kuphatikiza pamenepo. China chinapita kali kwa anthu amene also azanjala ankhani anakhuza ndi njala. Chinapita kali. Mukhaleso mukulowera ku Zambia ku kapena konkuno sinanga mukutena mukwabweza panopo sitinganene ino malingaliro ya boma sumanena nthawi yonse kuti boma ndi chinthu chachikulu. Ndi malingaliro ya boma sitinganene kuti lero zikhala motere ndilakwa. Koma malingaliro ya boma chifukwa ma decisions ena sapangidwa pa level yanga amapangidwa kumtunda ndi mangoladi zimakhala chonche. So kuti ndinena kuti sitikatengaso chimanga chino ku Zambia ndilakwa. Chifukwa boma ndilalikulu. Mene malingaliro a boma yamakhala mbiri. Koma pa nthawi ino tifuna tigule kwathu konkuno.
zimene tikupanga pakati pano. Chimanga imene tikugula panopo tikufuna kuti alimi athu athandizike, komanso tionesese kuti ndalama ikakhala muziko momwe imacha circulate kwayo imakafikiranso anthu amene osowaso ndalama yomwe ija mayipeza pachimanga ichi. Ndi zimene zimakhalira Alex. Chabwino. Nimafuna ndidziwe ngati muli ndi nthambi zinaso kapena 100 billion imene mwalandira ija idzadzitsa nkhowe zonse kapena mpofunikanso kuti magulu ena abwera akuthandizeni? Pakufunika ndithu magulu ena abwere atithandize. Ichi chonja chiziwikire chifukwa 100 billion 108,000 sikuti ingathandize onse osowa. Pakati pa mafigures amene atipasa kuti anthu amene akhuzidwa kwambiri ndi njala ndi 2.6 million. MVAC imene. MVAC 2.6 million. Koma ndi awo ndiwo amene awerengeka. Koma pa njala nthawi zina ina sawerengeka. Ndisiziwa kuti zikhala bwanji. Komanso sitiziwa kuti impact ya El Nino ikhala bwanji. Chimanga chizakoleredwa chimene chikali anthu azale munda chikoleredwa bwinobwino kapena pakhalaso vuto. Nkumanena kuti mukhalira mphanthito apati? Zona mphanthi imene zilipo, koma nkhani yayikulu ndi kuti ife tikhale pa ground tione zinthu tingambire pati. Chifukwa singakukhale mu office muno kungoti nthawi zonse zikhale zabwino. Mugwira bwanji ntchito ndi Dodma kuti mwina muonetsetse kuti kodi 2.6 million anthu akhuzidwa ndi njala. Tiyafikire motani coordination ndi partnership yanu ikuyenda bwanji? Ife timagwira ntchito pafupi ndi Dodma komanso World Food Program chifukwa onse ali muno Malawi. Panopo tikuoneka nkhani yakuti chimanga chimene chagulidwa kwina uko tikaike kumene sinapeze chimanga kumoyenera. Pachizungu amati prepositioning. So we take some stocks from here, from Kanengo, zipite ku Luchenza, stocks zina zipite ku Limbe, Blantyre, zina zipite ku Bangura, ku Nsanje. That is what we want to do. Tufuna tipange zimenezo vula isanagwe. Mwachura WFP, but I am aware WFP wants to pour out in some of the investments. Mwachitsanzo school feeding program ndokhubewa chimanga chawo samadzasiya kuno ati. Nde anthu amenewa akumanena kuti ife tikufuna tipange pour out school feeding program. Mwachitsanzo feeding program ndi chakudya chenicheni tunena chiphala msukulumu, ophunzira apite msukulu, nde abwenzi anuwa kuti ife tikutulukamo khanga tichuma chikutivuta. Sindinena za mene mapeza ndalama zawo wa WFP. Koma ndi bwenzi tu lapa mtima. Kwambiri. Koma akutulukanso. Timagwirizana kwambiri, koma tiona chifukwa zinthu nthawi zina zimanenedwa, koma mupeza kuti mawa pali chine apezanso pena pakeso, thumba lina pena pake. Chifukwa inawonso sakutangokhala. Amaonesesa kuti atithandize moyenera. Ndiye zimachitika kuti titha ngati mwina pena pake zinthu sizina iwonso mwina asamwidwa pena pake atha kunena zimenezo, koma kwa ife tilibe umboni kuti ubale wathu chifukwa cha ndalama zimenezo kwavuta kuti mwina ubale mwina wasokoneka. But in an event that the WFP is phasing out 850,000 ophunzira msukulu za primary akhudzidwa, nde inu ndi pamene mukuyenera kuti mubwerepo mulowererepo. Ndikufuna ndimvetse kuti kodi nde muwatsimikizire bwanji kuti kodi kapena mukudaliranso kuti boma ndi chinthu chachikulu? Koma nkhani yayikulu ndikuti nafenso tikhala maplani athu. Chifukwa mbali yathu yayikulu ndikutumikira Malawi. Tikaona kuti pena pake boma latiuza kuti tagwira napa kuzera mu Dodma tipanga zomwezo. Sitinyanya zipanga kuti kuzengereza. Panopo ndi program yakuti nafenso moti anthu achidziwa pasa ichi chimanga chenicheni kupita ku Dodma, koma tikhandi zigayo kuti zizigaya chimanga china ndi kupitisa ngati ufa. So ufa uja ana mkomba phara kusukulu atakuthandizikapo kuti komweko akathandizike. Komanso pali mwambiri mmene tikusinkhasinkha kuti tifikire kuti mwina zinthu zathu maprogramu zathu azikhala modernized
modernize packaging ya katundu uyu tutimalira malangizo kuchoka ku Dodoma kapakidwe muwaona matumba aja ama timaika chimanga akabwesa mulimi kapena supplier chimakhala matumba ake timachosa matumba aja kuika matumba government of Malawi not for sale. Zonsezo ndi mbali imodzi imene tikufuna tiziunike tionesese kuti akamanita katundu uja Malawi aziziwa kuti zikuchoka boma imene kuzera mu nthambi ya Dodoma. Chabwino mukuonera Zodiac Exclusive pano pakanema wa Zodiac ndipo muli ndine Alex Banda. Mpulogalamu ino ya Zodiac Exclusive tikucheza nda Bruce Munthali. Iwowa ndi mkulu kapena Chief Executive Officer wa nthambi ya boma yosunga nkhokwe zachimanga zimenezi ya National Food Reserve Agency NFRA. Muno tikusanthula zina momwe zikuchitika mdziko muno kugula chimanga komanso njala yomwe ikhoza kukuta kapenanso vuto la chakudya lomwe lithokhudza dziko lino kamba ka nyengo ya El Nino. Khalani pomwepo tili ndi zambiri muno mu Zodiac Exclusive. Tikulandiraniso gawo lino la Zodiac Exclusive. Muno tikucheza ndi Bruce Munthali. Iwowa ndi Chief Executive Officer kapena mkulu wa nthambi ya boma yosunga nkhokwe kapena chimanga mkhokwe mdziko lino la Malawi. Munthali, timakamba nkhani za chimanga tikunena kuti this is a critical staple grain, chakudya chofunika kwambiri kuno ku Malawi, timadalira chimanga. Mukuchitanji chifukwa inu mwabwera apa mbuyomu sindikumva kuti kodi kuli nkhokwe zatsopano kapena kodi tichite motani kumbali yonena kuti pomwe chiwerengero cha Malawi chikukula chimanganso kapena nkhokwe zathu nazo zizinka chikula. Malo mwake tikumva zoti ayi 8 zikupendekeka. Tikuchitanji in as far as ensuring kuti pomwe population ikula ukuso tikuchita kumbali yathu yofuna kuti chimanga chikusungidwa. Nkhani imene ndi yofunika kwambiri kwa ifeyo. Tikufuna tionesese kuti nkhokwe zathu tionjezere kuoneka manambara komanso space. Chifukwa munezoona kuti ngozi za mwazizizi zikuchulukira. Chigawo chimene chikukhuzidwa kwambiri ngozi zimenezi kwambiri kumbuyoko chakhala chakumwera. Munava Mfredi, kunachika Fredi, kwachikaso kumadzi osefukira, zambiri zakhala kuchitika. Komanso madera ena madzi osefukira akhala kuchitika. Ukaronga kwina ndi kwina. Zonsezi ndi ziphinjo kwa Malawi. Ndiye tikufuna tiunike nkhani yoyamba ya ma space ya ma storage structures athu akhali modern, akhali asapano. Azakhali utawononga mbewu. Chikwandama zimene tikugwisa za Malawi. Ndiye katundu akasokonekera suku kwathuko. One, ifeyo image yathu yasokonekera. Chachiwiri ndi kuti Malawi katundu awaonongeka. Ndiye tikufuna tionesese kuti katundu amene tikusunga ifeyo akhali wasamalika komanso akhali nkhokwe za sapano. Ndiye tikuunika kuti madera ena tionjezere space ngati ku Blantyre yaposachedwa apa tiyamba ku program ya kuonjeza space. Komanso kukonzanso kuti pasakhale malikeji, pasakhale madzi aja alowe. Tifuna zimene tizikonze. Tiyamba chaka chomwe chino. Sinafike mwina kufika sinafike mu Oktoba tiyamba kuchita imene. Tifuna tioneso madera ena ngati Nsanje kunkhokwe za sapano. Koma space ndiyo chepa. Ndiye nkhani imene timafunayo kuti tikambe ndi azathu amene otithandiziraso kuti mwina tikhale ndi mobile storage structures. Mobile structures. WFP alinazo kale. Ndiye zimene timafuna nafe tikhale nazo. Zizikhala kuti mwina tikakhala kwambiri ngozi ya mwazizizi titokazika ma structures athu mwamsanga mbali imeneyo. Ndiye zimene tikufuna tiunikeso. Komanso tikamakhala ngati mwina tikhali misonkhano yayikulu yathu yaichini.
tikhale ndi space yokwanira. So tikufuna tiunike zimenezo kuti tingapange kuti kankongo ku headquarters yathu ya Kwanengo tikhale ndi ma structures zoti mwe titakuzika somwa msanga kuti tikamaka ma meeting anthu athu kumana mwenemo kupanga kuchema plan yathu. So modernization, even the structures that we're sitting in. Yes, kwambiri. Mu office tili muno ndiyakale kwambiri. These were warehouses. So not si kupereka chikoka kunja kuti kodi tikulowa ndi mu office mwayo mutali. So tufuna tione zimenezo. Komanso nkhani ije ndanena digitalization. Kuti kufuna kuti there must be monitoring system kuti munkhokwe mkati mucha tiziona kuti khala mu office utakuona kuti chimanga chichi chikuoneka motemotere. Azathu ali nayo technology imene. Technology imene ifuna ibwereso kwathu kuti utakhala pa computer and see whatever is happening, movements zonse zizioneka bwinobwino. Komanso mbali inaso ndiya masaka amene akubwera ndi chimanga amene alima matura kuno. Mutapita kunja kuti mkaona mulu waukulu. Ndeti mafuna kuti masaka manager tiziyagwiritsanso ntchito. So tufuna tipeze kena kake kama machine ochina recycle masaka kuti azigwira ntchito. Komanso chimanga cheche kamabwera chimakhala madoti. Madoti manager tufuna tiziyatenga onse madoti aja kuti ndifetereza amene manyowa kapena tetero. Ndifetereza tiziyapakira amene aja ndi manyowa kuti athu kuti kumagwiritsanso zimenezo kuti zonse pasakhale wastage iliyonse kandi zija zonse akamapeta zosalira zake ziche ziyangoyango zake zicha zimene zija tithakupangaso kugwisa ntchito ngati manyowa. As we're going to the end of our discussion, Muntali, you are sitting on a multi-billion kwacha maize purchasing project. Are you assuring Malawians omakutionera panopa kuti kunoko chimanga ichi sitikungogula anthu achipani cha DPP, those that are sympathizers of the Democratic Progressive Party DPP, which put you here in power? No, nadena kale nkhani imene kuti amene akupereka chimanga kuno ndi aliyense. Palibe kuti uyu ngwa DPP uyu ngwa chani, koma aliyense amapereka chimanga. Chimanga singaziwe kuti munthu wabwera chimanga ndi wa DPP uyu ndi wa MCP ndi wa chani. Chimanga singaziwe zimene. Chimanga sichiona zipani. Chipani no, njalo siona chipani. Ndiye timaonesesa kuti katundu amene akubwera kuno akhale kwa aliyense, Malawi aliyense. Ndi akhale kuti mulingo oyambira kwa kubweretsa ku NFRA ndi $20. $20 ndimene inakubweretsa. So aliyense ngakhale panopo aliyense amene chimanga atha kubwera nacho kunoko. Palibe kulesa. Angobwera ngati amwina kumulesa andiuze ineyo kuti tibwerepo. Palibe cholesa. Aliyense ngololedwa. Ndiponso tipange zimenezo. Bwanji boma linagula chimanga ku Zambia. Aku Zambia akuzeka za chipani ngati. Koma munagwiritsa chiganizo chimenecho munagwiritsa anthu ambiri kuti boma lugula chimanga ku Zambia kunoku tilibe chimanga. Yeah, koma nthawi imeneyo kumaoneka ngati chimanga kunalibe. Koma chimanga chilipo. Zimachitika boma singangokhala limafuna kuonesesa kuti Amalawi aphulidwe kunjala. Ndi chifukwa chake anaonesesa kuti tigule chimanga. Palibe cholakwika. Panalibe cholakwika. Chifukwa chimanga chikangoti chasowa. Chifukwa nthawi ija kumaona ngati chimanga chasowa, chimasowa. Zine zoonadi ndiponso akanapanda kuti kugula chimanga nthawi imeneyi. Boma likanapanda kugula anthu ambiri akanavutika. That time it was 4 million Malawians who were short of food. 4 million Malawians who were short of food. That was a big figure. And that is what redeemed Malawians from that intervention. Inathandiza kuti Malawi apulumuke. So panalibe cholakwika. Koma sapano chifukwa tikugula kunoko tikuziwa kuti chimanga chilipo. Ndikukhulupirira chibwera chimanga chimenecho. But ine ndiyakubanja kwanga talima chimanga matumba 20. Ndibwere ku NFRA kudzagulitsa matumba amene waifa chani pa 45,000
wina kunjaku akundipanga offer 60,000. Ndanena kale Alex kuti zakumva zimachikhala zambiri. Mupita kumene kuja mwina simasikera wangonongeka. Muonaso kuti mwina zambiriso so inuyo mulikakaka basi chiganizo chanu choti boma linayika minimum farm gate price nde sitikusuntha pamenepo. You are not going to change. Mitengo silamula ndife. Imalamulidwa kuzera ku bodi komanso kuzera ku boma. Kulamula kwa mitengo chiko boma imakhali malingaliro ambiri. Ino Alex utatu wagula chimanga chicha kandi 60,000. Usangalala koma kuti woza katenga kugula chimanga chimene chicha uzipeza kuti mwina ndalama zake zocheperako komanso zichita trigger inflation. Muziziwonika zonse boma limaonika zonse. Sikuti mangopangapo zinthu koma bamafuna kuti aone senso kuti chimanga chimene chikupita kwa anthu ofuna kugula kudya ngati sima chikhale affordable. Sitikunena kuti mwina boma maganizo amene alipo kuti mwina mitengo isunde. Koma sitikunena kuti tinganene kuti ayi imene zili apa because you need to be competitive. Yes. Osangonena kuti ife kaka kukakamira koma kunjaku. Palibe kukakamira. Because ndekuti somuyamba unena kuti ndetu ukagula sokwina ndetu mukuyetsaso anthu enaso. Osati kuti malingaliro amene palibe panopo. Malingaliro onse ndoti tipeze chimanga konkuno kumalawi. Palivo yanga imene tikuchipangira koma tikaona kuti pena pake tasamwidwa tipitaso kuboma kudandaula kuti tipange bwanji bwana zitione tingaziyendese bwanji ndimene zimakhalira zinthu. Chifukwa munthu pano naikidwa pachito koma pali ena kuti amandira mulaso imene zimakhalira zinthu. Chabwino. Pomwe tikumaliza El Nino is coming up. Are you sure kuti pofika nthawi ya nyengo imeneyi lean season tikhale ndi chakudya chokwanira target yanu muyifikira yogula chimanga ndi ndalama zomwe boma linakupatsani kale 100 billion? Tikuyenda. Nene kuti poyamba timayamba tinali pa 0. So tafika pa 27,000. Ndi tione kuti masiku amene asalawa titolera bwanji. Titolera bwanji. Sikuti timangokhala tikuona tikusinkhasinkha kuti kodi tingapanga njira zanji kuti target yathu tiyikwanirise ya 108,000. Tikaona pena pake tasamwidwa tipitaso kuboma kukadandaula kuti tione atipula bwanji nkhani imene. Koma ife target yathu ndoti ma systems athu ali open, ma market onse, ma depot athu onse ngosegulidwa. Ndi tikupira kuti kama September October tiona muzatifunsaso kuti muli atipani pano ngati tinakwanirise tionaso kuti tingapanga bwanji. Chabwino. Ziko tathokoza. Mwina tisanapite mukachoka mu office ino tikuonenso ni mundalinga. Izoze munthu sunganene mukozobweranso kundali. Sindikunena sindikutero koma zinthu zimasintha. Chifukwa chachikulu kwa ife ndoti ziko likhali malo mwake. Panopo mene akuyendesa president athu ziko li malo mwake. Ndi tingambikunena zandali panopo nthawi ine ya ntchito ya chitukuko. Osati kuti nthawi zonse zikhale ndali zokha koma tiunike za chitukuko kuti ziyenda bwanji kuti simwina ziko lisinde amalawi zikhala osangalala. Akakhale panjara asasangalala. Tathokoza. Zikwambiri. Amenewo nda Blues Munthali ndi mkulu wa nthambi yoona nkhokwe komanso kusunga chimanga kuno ku National Food Reserve Agency NFRA. Tinali kukanengo tithokoze kuti nonso munali pamenepo kuonera Zodiac Exclusive pomwe tidzabwereranso ndi programu ina. Ine ndi Alex Banda m'malo mwa anzanga onse tikuthokozeni.